Ponˬ taˍ ve teˇ tawn hk'aw paw sha ve Yuˇdaꞈ chaw liꞈ shiˍ paˍ bon hoˉ bon naˬ teˇ g'aˇ taˇ hkuiˇ htaˇ, Yeˍsuˆ geh laˬ leh naꞈ uˉ ca te daꞈ la ve awˬ lawn g'a nyi taˉ peuˬ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ leh kanˇ paˆ cawˬ ve chaw hui Yeˍsuˆ hkawˇ na yuˬ tuˬ a ciˉ haˍ kaꞈ, mvuhˇmiˬ yaˇ hui k'o, Yeˍsuˆ lehˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu tiꞈ hpehꞈ ve htaꞈ yonˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ G'uiˬsha hk'aw chehˇ leh, a shaꞈ teꞈ k'ai k'o, hpehꞈ haˍ kuiˬ htaꞈ yawˇ ga laˇ tuˬ yoˬ. G'a nyi k'ai tuˬ ve awˬ ha chi Liꞈ hpu hk'aw awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ taˉ ve awˬ lawn htaꞈ te taˍ ve awˬ ha teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yonˍ ve hk'aw, saˍ laꞈ lonˉ Landy geh teˇ geh yaꞈ nyi G'uiˬsha geh k'oˆ ve awˬ ha htaꞈ nyi k'ai-a veuˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha geh k'oˆ ve awˬ ha hk'aw, naˍ bawˍ piˍ teˇ maˬ lo iˉ kaˆ ca hk'u la ve Yuˇdaꞈ chaw hui taˍ nehˬ jaˇ ve Saˍmaˍriˆ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ geh naꞈ uˉ te daꞈ ve awˬ ha htaꞈ nyi-a veuˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, Saˍmaˍriˆ chaw yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ a ciˉ pehꞈ puiˉ lehˬ, awˬ hpawˇ laiˉ g'aˇ cawˬ jaw ve teˇ g'aˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ yawˇ ve co ha ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a tuˬ ga piˇ leh, yawˇ dawˇ law kuiˬ k'awꞈ cawˬ la ve yoˬ. Nawˬ co ha teꞈ ve htaꞈ maˇ keunˍ ve chaw teˇ g'aˇ dawˇ leh hpehꞈ bawˬ yaꞈ taw chehˇ law k'o, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ kaꞈ Yeˍsuˆ k'awꞈ peˍ k'awꞈ pa laˇ g'a-oˬ mehˍ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha geh yaˇ miˇ oˇ ve hto piˇ ve htaꞈ kaˇ peuˬ leh, yawˇ Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw tawˆ-e ve yoˬ. Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ hpanˍ veu leh, Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ k'ai ve yoˬ. Yawˇ Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ Suˇhkaˍ venˇ awˬ paˇ lo Yaˍkoˆ yawˇ ve yaˇ paˍ Yoˇsehꞈ htaꞈ piˇ taˉ ve miˬguiˬ hk'aw ve naˍ bawˍ paˇ lo mui leh g'aˇ jehˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ yanˇ oˇ ve mvuhˇ lawꞈ k'aw tcuhˆ hpehꞈ ve yoˬ.